إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المؤمنون، اتقوا الله عز وجل لعلكم تفلحون. Ийман диллина нах, АллахӀ цхьаъ винарш, везий сийлахь волчу АллахӀах кхерийла шу. وجهزوا أنفسكم للعرض الأكبر. АллахӀана хьалха дӀахӀиттадан шайн догӀмаш кечделаш. Хаза хин долуш долу Ӏибадаташ дарций, АллахӀ реза воцу белхаш Ӏаддитарций шайн догӀмаш кечделашний, АллахӀ Дала хьесап дийр долуш ду шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «من عمل صالحا فلنفسه». Дуьнен чохь нагахь ша дика боху бинехь, Ӏибадатаца кхидолчун дика боху ша бинехь, шен дегӀан беш ву шуна иза. Шена дика боху беш ма ву иза. «ومن أساء فعليها». Ша къинош летадарций, гӀо боху ша бинехь, иза а боху, гӀо боху шена беш ву иза боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ай, бусалба вежарий, тахана дина хила долуш долу диканаша, вай дика боху бахь, АллахӀана хьалха хьесталахь, вай догӀмаш жоьжахатен кӀелхьардохуш ду шуна вай. Вешан дика боху беш ду шуна вай. Вешан ялсамане йоккхуш ду шуна вай, нагахь санна вай дегӀан лаамашна тӀаьхьа а даьзна, Делан дозанаш Ӏаддитина, АллахӀ вицвина нагахь санна вай дӀалелахь а, иза а вай догӀмаш жоьжахатен гучудохуш ду-кх вай. Делан оьгӀазлон гучудохуш ду вай. Дика дахь вайна ду, хӀун дахь вайна ду, цу аятангахь АллахӀа вайн билгал ма даккхара. Дера кхана догӀучу къематдийнахь, бусалба вежарий, дикий гӀо узур долуш ма ду. Вай дина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадаташ терзан цхьана агӀо дохкур долуш ма ду. Вай летина хила долуш долу къинош цхьана агӀо дохкур долуш ма ду. Дикий гӀо узучу денахь, бусалба вежарий, сатуьйсур ду-кх вай, дика Ӏибадаташ дина хила делира вай аьлла. Цхьа а вевзар воцуш, цхьа а хьуна гур воцуш меттиг ю иза, чӀогӀа кхераме хьал ду иза, хьан диканаш узучу хенахь, хьан къинош узучу хенахь. Цундела и терза шена хӀоттор дуй, хууш хуьлийла хӀора вайх. Аса кхана догӀучу къематдийнахь а терзан тӀехь хьан дикий гӀо узучу хенахь, хьан дика агӀо базбеш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадаташ дуьйцуш, дӀадахана хила долуш долу хутбанашкахь вай хьахийра. АллахӀ Дела цхьаъ вар, «لا إله إلا الله محمد رسول الله» бохуш хила долуш долу шина тоьшаллий тӀехь шен ийман чӀагӀдар, оцу шина тоьшалло ма боккху динехь нисвалар ду элира вай. Цул тӀаьхьа хьахдира вай, бусалба вежарий, хаза хин долуш долу гӀиллакх хьахдира вай. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира шен хьадисангахь: «Кхана догӀучу къематдийнахь хьан терзан тӀе шелла деза мохь буьллур ма бац хьуна, хьан дика агӀо базбеш, хаза хин долуш долу гӀиллакх хилла», аьлла. Оццул чӀогӀа деза ду-кх АллахӀан гергахь и гӀиллакхаш, бусалба вежарий. Тахана вай кхоалгӀа Ӏамал хьахор ю. Иза хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ хьехавар, шен матте волу АллахӀ хьехавар ду хьуна. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дела хьехавелашний: «فلا تضيعوا أوقاتكم بما لا فائدة لكم». Шайна цхьа а пайда хин боцуш хила долуш долу, эрна долуш долу къамелах ма лебелашний шайн мотт. Оцунна хенаш ма яйлашний. Шайн хенаш АллахӀ хьехаваре хьовзаелашний, пайда эцалашний. «فكم من مضيع للعمل الصالح». Хийла кхана догӀучу къематдийнахь, ша дуьнен чохь волчу хенахь, Дела хьехавар дитина, Дела хьехаварх дӀавирзина, аккха шен хенаш эрна яйна хила волуш волниг хийла хир ву хьуна, ша дӀакхелхачу замангахь мах беттар бу цо, ша дӀакхелхачу замангахь мах хьоькхур ма бу цо, цо эр ду хьуна АллахӀ Дала, цо эрна дерг, и санна болуш болчара олуш дерриге Къуръан чохь хьа а далийна хьуна. «رب ارجعون», я АллахӀ Дела, хьо дуьненга дӀаверзавехьа со, жимма хан лой суна. ХӀинца дӀа ма эцахь со, я АллахӀ, бохуш мах беттар бу цо. ХӀун дан валла и юха дуьнен чу веачий? ХӀун дан валла, ав сайн шиъ иза? Дуьненан синкъерамашка ван воллуш вац шуна иза. ВаллахӀи, вац иза. Шен дегӀан лаамаш кхочушбан ван воллуш ма вац иза. «لعلي أعمل صالحا فيما تركت». Ша еза йисина хила долуш долу, хаза хин долуш долу Ӏибадат дан жимма тӀаьхьататтахь ша бохуш, мах беттар бу боху-кх. Шен хенаш АллахӀ Дела вицвина, шен ма тов еина хила волчо. Ма боккха болх бу иза, бусалба вежарий. Доттур вуй и тӀаьхьа аьлча? Жимма елла АллахӀ Дала хан лур юй те цунна аьлча, лур яц хьуна. «Калла», аьлла-кх АллахӀ Дала цунна дуьхьал, ма эрна дара иза аьлла. Ма эрна ду цо бетта хила болуш болу мохь а, цо мел чӀогӀа дехарх, цунна кхин хан лур йолуш ма вац ша. Цундела, бусалба вежарий, валлахӀи, вай хан тӀекхаччалла тӀехь АллахӀ Дала вайна хан лур йолуш ма яц. Вай валар вайх дӀатоттур долуш ма дац. Вай хьан йиш йолуш дац шуна, бусалба вежарий, АллахӀна хьалха дӀахӀитта кечам бан безаш ду шуна вай. Цундела даиманна АллахӀ Дела хьехош хила деза вай. «قد أفلح المؤمنون», ийман диллина болуш болнаш декъала хилла боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа и ийман, и декъала хила болуш болнаш, стенца декъала хила бу уьш? Ялсамане бахарций, ялсамане чу гӀур болуш хиларций декъала хила бу-кх уьш. Церан сипаташ хьадуьйцучу хенахь, «والذين هم عن اللغو معرضون», уьш бу хьуна, уьш боху, эрна долуш долу къамел Ӏаддучу беш бу уьш. Цундела эцу аятагахь вайн боккха хьехам бу вай, бусалба вежарий. Эрна долуш долу къамел Ӏаддитчий бен декъала хилчарна юкъа ца доьлху вай. Эрна долуш долу къамел Ӏаддитина ахь, тӀаккха хӀун дуьйцур ду ахь? ТӀаккха АллахӀ Дела хьехор ву-кх ахь. Тахана дукхах болуш болу бусалбачийн хьал муха ду хьуна аьлча, Дела хьехор кӀезиг долуш, эрна долуш долу къамел, и лагӀв олуш хила долуш долу, дуьнен чохь, эхартахь цунна цхьа а пайда хир боцуш, пайда ца хирарел совнаха, зе хир долуш долу къамел деш бу тахана дукхах болуш болу а бусалба нах. ГӀийбаташ вайгахь ду шуна, мотт-эладитанаш вайгахь ду шуна, хьажалахьний хьайга дац ма мотталахьний, валлахӀи, вай гӀийбат ца долуш ма дац шуна, делахь а кӀеззиг гӀийбат тӀехь сецаш верг ву шуна, гӀийбатангахь дӀахецна Ӏаш верг ву шуна. Нахана тӀехь харц цӀе кхоллар вайна юкъахь ду шуна. Шена билггал ца хууш хила долуш долу дийцар вайна юкъахь ду шуна. Массо а агӀора, эцу агӀонгахьа инзаре, метта агӀонгахьа чӀогӀа вай вайша догӀмашна даккхий зенаш деш ду вай. ВаллахӀи, даккхий къинош ма ду уьш. ВаллахӀи, АллахӀ Дала жоп доьхур долуш, тахана вай гӀийбат ала, ай, забарш йора сан бохуш, вай тахана и доккха ца хеташ, вай дӀалеларх кхана долчу къематдийнахь вай къинош долчу агӀонна тӀе тӀедохкур долуш ду шуна, тахана вай деш хила долуш долу гӀийбаташ. Тахана деш хила долуш, эрна долуш долу къамелаш, даьсса къамелаш, ша дерриш а вай терзан тӀехь хир долуш ду-кх. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Элчанна тӀевеара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа къонах. Цо элира: «Я РасулаллахӀ, Делан элча, إن شرائع الإسلام قد كثرت علي, исламан некъаш дуккха а бу-кх. Шена цхьа бох бийцахь царах гуттар а диканиг, оцу хӀуманах тасалур вара ша», аьлча вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха ма ду Ӏибадаташ, даккхий Ӏибадаташ, деза Ӏибадат. Эцарна юккъехь шена цхьа гуттар а дика Ӏибадат хьехахь, дерриге хьалаэца, де массо а хӀуманна лара ца во ша, цхьаъ хьехахь шена аьлча вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьехнарг хӀун ду? Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу стагана жоп луш: «لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله». Дела хьехавар хьайн мотт бакъ ма балийталахь аьлла. АллахӀ хьехавар хьайн мотт бакъ ма балийталахьний аьлла-кх цо, ай бусалба вежарий, вайн элчан доккха весет ду иза. Вайга дина весет ду иза. Цундела АллахӀ хьехаво веза, даиманна АллахӀ Дела хьехош хила деза, эрна долуш долу къамел ца дан хьовса деза, вай догӀмашна тӀехь кечам бан беза, болх бан безаш ду-кх вай. Тахана адам хьагулделлачу хенахь, хьо даса хьажа волавеллачу хенахь, АллахӀ Дела хьехош нах кӀезиг хуьлу вай. Масалан, тезет хуьлийла иза, стаг дӀавуллучу воьдуш хуьлийла иза. Уггар АллахӀ Дела дагавогӀу меттиг а, уггар делахь со ву кхана Ӏуьйранна вала везаш, сан тезетахь, иштта нах хир бу-кх суна кадамаш беш. АллахӀ Дала соьх хӀун къинхетам бийр буй те соьх, сан хьал муха хир ду те аса кашахь бохуш, ойланаш еш нах чӀогӀа кӀезиг хуьлу вай тезетахь а, стаг дӀавуллучу вигчохь а. ВаллахӀи, валлахӀи хуьлу-кх. АллахӀ Дела хьехош нах кӀезиг ма хуьлу вай. Иза хӀун ду хьуна аьлча, бусалба вежарий, вай бан ма беза кечам беш ца хилар ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга омра дина шуна ша дукха хьехаварца. Дуккха хьехавелаш аьлла цо. ДӀатевжина хуьлийла шу, охьахевшина хуьлийла шу, доьлхуш хуьлийла шу, шайн когаш тӀехь хуьлийла шу, агӀор девлла Ӏаш хуьлийла шу, массо а агӀор АллахӀ Дала ша хьехаве боху вайга. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض». Уьш бу, уьш боху, хьекъале дай, кхетаме дай, эхартан шайн кечам беш берш, уьш буьлуш бу хьуна аьлча, АллахӀ хьехош берш бу уьш, ша хьехош берш бу уьш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шаьш новкъа боьдуш хуьлийла уьш, хевшина Ӏаш хуьлийла уьш, агӀор бевлла хуьлийла уьш, массо а хьолехь ша хьехош ма бу уьш, ша кхоьллина хила долуш долу стигланаш, лаьттанаш, оцу белхаш, ма боккхий белхаш бу уьш. Я АллахӀ Делахь, ма ницкъ болуш ву-кх хьо бохуш, ша кхоьллина хила долуш долу шен кхолламех ойланаш еш, беш бу уьш, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цундела оцу аятангахь хӀун билгалдолу вайна? АллахӀ массо а хьолехь хьехавар. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вара шуна, массо а хьолехь АллахӀ хьехош вара иза. АллахӀ хьехаварехь бен синтем хир бац хьуна хьан. Дуьнен чохь ва сан кийрахь холам бу, сан балам бу олий дӀадуьллу вай. АллахӀ Дела хьехаварехь хьо гена мел волу, АллахӀна Ӏибадат дарехь хьо гена мел волу, Ӏесалла хьоьгахь, къинош хьоьгахь сов мел долу, оцу кийра бохуш бала бу иза. Цуьнан буш бала бу иза, ша цхьа дерг доцург, цамгарца дерг доцург, юкъара хьалаьцчи, АллахӀа хьехаварех, АллахӀна Ӏибадат дарехь хьо гена мел волу, хьан кийрахь долуш долу са бӀаьрзалуш ду. Амма АллахӀна Ӏибадат дарехь хьо теме хуьлуш ву хьуна, хьо паргӀат хуьлуш ву хьуна, хьо синтеме хуьлуш ву хьуна, АллахӀ Дала Къуръан чохь ма аллара: «Ала», хӀей, ладогӀалаш, я лайш, «Ала би зикриллахи татмаиннул къулуб», ша хьехаварций а, шена Ӏибадат дарций а шу дегнаш паргӀат довлу шуна, боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀа. Иштта вайн сийлахь волчу АллахӀ Дала билгалдина хьуна, ша дукха хьехош хила болуш болу божарий, ша дукха хьехош хила болуш болу зударий, царна ша гечдийриг хилар и, царна ша йоккха ял кечйина хилар. Дала Къуръан чохь боху: «والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما». Ша хьехош хила болуш болу, дуккха ша хьехош хила болуш болу къонахой, дуккха ша хьехош хила болуш болу зударий, ша царна гечдийр ду шуна, ша царна йоккха ял кечйина Ӏаш ву шуна, боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀа. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь вай билгалдо: ахь тахана дуьнен чохь АллахӀ дукха мел хьехаво, АллахӀ хьан ялсамане кечъеш хилар. Оцу ялсаманен хьо хьайна кечам беш хилар. Царах цхьа хьадис ду хьуна, Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من أحب أن يرتع في رياض الجنة فليكثر ذكر الله». Ялсаманен башмашкахула лела лаьаш вуй хьо, АллахӀ Дела дукха хьехавойла ахь. АллахӀ Дела дукха хьехавойла ахь. Иштта и АллахӀ хьехавар ду хьуна, и лай, и хьехош хила волуш волниг жоьжахатин кӀелхьарвоккхуш долчу белхашех уггар боккха бох бу иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «Цхьана лайно цхьа а Ӏамал-Ӏибадат дийр ма дац хьуна, шелла чӀогӀа и лай жоьжахатина кӀелхьарвоккхур волуш, цо цхьа а Ӏибадат дийр ма дац хьуна, АллахӀ Дела хьехавар елла». Ма боккха бох бу иза, хьовсийша тӀаккха. Мел атта бох бу иза, мел кӀеда бу вай мотт, мел атта бу и лелабар, кӀад ца ло иза. АллахӀ Дала атта дина вайна ша хьехавар, ахь ойла ехьа, АллахӀ Дала вайх бина хила болуш болу къинхетамах цхьа къинхетам бу хьуна, дӀакхелхачу замангахь ла илахӀа иллаллахӀ бохуша, оцу ла илахӀа иллаллахӀ бохуш хьо дӀакхелхичи, АллахӀ Дала хьуна гечдеш ду. И дӀакхелхачу замангахьа балдаш меттах ца дахало адаман. Балдаш меттах ца дахало адаман. Делахь АллахӀ Дала вай ийман чохь долуш кхалхийтархьама вайх бина хила болуш болу къинхетам хӀун бу хьуна аьлчи, ла илахӀа иллаллахӀ олучу хенахь хьан балдаш меттах даха оьшуш дац, алахь ла илахӀа иллаллахӀ. Ши балда меттах а ца доккхуш, ла илахӀа иллаллахӀ ала хьуна. АллахӀ Дала вайх бина къинхетам бу иза, оццул боккха доккха беркат ду АллахӀ Дела хьехавар. «ألا أنبئكم», боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша шуна цхьа дика Ӏибадат дийци ша шуна. Уггар шу Ӏамал-Ӏибадатах уггар диканиг дийци ша шуна. Шу Далла гергахь уггар лераме хила йолуш йолниг Ӏибадат дийци шу. Шу ялсаманехь уггар ойбурна долуш долу Ӏибадат дийци ша шуна. Аша тахана дуьнен чохь сагӀанаш далар деши, дети дӀадоькъуш, сагӀанаш далар елла деза Ӏибадат дийци ша шуна. Масхашна тӀе а дахана, шайн вортан тӀе а йоьттуьйтуш, церан вортан тӀе а етташ, баккъала а, хьайн са юкъа а диллина, тӀом бар елла деза Ӏибадат дийци ша шуна, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ойла йиш, мел дукха хӀумаш дагарди цо цигахь. Гуттар сагӀанаш далар елла, массо а хӀуманелла, хьайн са юкъа а диллина, тӀом бар елла деза Ӏибадат хьехий ша шуна аьлчи, асхьабаша элира: «Делан Элча, ма деза Ӏибадат ду иза, хьехахьа шайна иза», аьлчи, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира шуна: «ذكر الله», АллахӀ хьехавар ду шуна иза аьлла. Оццул деза ду шуна, хӀай бусалба вежарий, меттаза долуш долу къамел а, дуьненан маслахьатна, эхартан маслахьатна доцуш хила долуш долу къамел Ӏадда а дитина, АллахӀ хьехавар оццул сийлахь а, оццул деза ду-кх. Цхьа а шеко яц, хӀай АллахӀ цхьаъ винарш, къематде хӀуттур долуш хилар, оцунах тешар ваджиб ду шуна, цуьнах ца тешар куфралла а ду. Кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала вай хӀора а юханехьа керла чалхаш а елла, Эцу чалхашо вай синош юха чу а далийна, юханехьа вай кешнаш хьа а делдалийтина, вай хьала а гӀиттина, АллахӀ Дала шена хьалха дӀахӀиттор долуш ма ду вай. Вай дӀахӀитточу хенахь, дуьнен чохь хьан хила болуш болу хьан бахамашций а, хьайн эскаршций гӀоттур ма вац хьо циге, хьайн дегӀахь болуш болу къаьхьа массо а хьайн долуш долу хьолаца гӀоттур вац хьо, хӀан-хӀа. Хьо АллахӀ Дала ша ма-кхоллара гӀоттор ву хьо, суннат ваза хир ву хьуна хьо, когахь цхьаъ мача йоцуш хир ву хьуна, дегӀа тӀехь цхьаъ бедар йоцуш, ша ма-варра АллахӀ Дала хьалагӀоттор ву хьо, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала духарш догӀур ду уггар хьалха вайн элчанна, цул тӀаьхьа иштта шен пайхамаршна, шайн АллахӀна шен гергахьа, шен базалле хьаьжна АллахӀ Дала цул тӀаьхьа духарш догӀур долуш ду вайна. Амма дуьххьара иштта гӀиттор долуш ду вай, бусалба вежарий. АллахӀна хьалха иштта дӀахӀитта дезаш ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара, оцу денахь вайн терза а хӀитто, терза а хӀоттийна вай дикий гӀо узур ду. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. Оцу денахь шен дикий гӀо узучу хенахь, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шен дика Ӏибадат шен къиношшалла совдаьлла, шен дика Ӏибадат агӀо базбелларг мила валахь, иза декъала хир ву шуна. Ялсаманен чу гӀур ву иза, жоьжахатин кӀелхьарвер ву иза. ومن خفت موازينه, оцу денахь шен къинош совделларг мила валахь, шен Ӏибадат кӀезиг хилла, къинош дукха хилла, къино агӀо базбелларг мила валахь, فأولئك الذين خسروا أنفسهم, уьш бу хьуна шайн догӀмашна доккха зе хилларш бу хьуна уьш, дакъазбевлла уьш. Доккха зе хилла царна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, في جهنم خالدون, даиманна жоьжахатин чохь хир ву уьш, боху, бусалба вежарий. ВаллахӀи, ва биллахӀи, ва таллахӀи, вай цхьа а шеко йоцуш хьал ма ду иза, вайна гун долу хьал ма ду иза, вайна юкъе цхьа а юкъара ваккхар волуш ма вац, АллахӀна хьалха дӀа а хӀуьттур ма ду вай, вай дикий гӀо узур долуш ма ду, цундела эхь къалаточу хенахь, хьайн къалато дагадеанчу хенахь терза дагадаийталахьаний. Хьайн Ӏибадат дарх хьо малвеллачу хенахь тӀаккха терза дагадаийталахьаний. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дика агӀо базбеллачарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала жоьжахатех лардинчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаман охӀланах дойла вай, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.